الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر ب4 كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. معنى في حديثه يكو إمام البخاري ومسلم هردو اج عبد الله كور مسعودي خود جرازي بدفت جهزن اويا اد بجتن پیغمبری صلاف لبن و اوای راستگو یه گوتناوی درست بو ما آخفت و گوت هندی ایکش هوایا آفراندناوی ات زکی دیکاوی دا 40 روژت ایتک کم کرن چپک پاشی هندیوی اوت بتا خوینه کاهشک پاشی هندیوی ات بتا پارچه گوشت پاشی ملیاکت بود ایتا هنارتن و رحی پفت کته یعنی رحی تدته پاشی فرمان بچار پیوالت ایتا کرن اب نویسینا رزق وی و اجل وی و کار وی و کان او یه بخت رشه یان یه دلخوشه و جا از پوی کما وی خدایی یه چو خدایت اب حق شوی پیوتر نهین هندیه کش هوایا دب کار خلکی بحشت کت حتی تناف براوی و دا گزکاب تنت مینت دنویسین بری وی راکت و جاو دب کار خلکی آگیری کت و ده چتا تیدا و ایکش هوا دب کار خلکی آگیری کت حتی تناف براوی و آگیری دا گزکاب تنت مینت و جا نویسین ده بری وی راکت و او دب کار خلکی بحشت کت و ده چتا تیدا. اوی حدیثه جی گرنگی خو هیا چونکی او ایک جوان حدیثانه یت بحث دو مسئله گرنگت کتن. مسئله چوانی آفراندن مروفی بری او بیتا سر دنیای و ایک جوان مسئله بو یتل دم گوتنا و حدیثه اج مسئله وشارتی بو البرزانایا حتی البرزانایا و تا تهجمارتن ایکش مسئله وشارتی لو او حسابت بتن یکیش وان گوتنت معجزه یت پیغمبری صلاف لبن گوتین و بریوی علم نگهشتیه. مثلا دوی مثلا قضا و قدریه او تیتا هجمارتن ایک جستینت باوریه وکی ات حدیث کادیتر اجدا برین کما گوتی. و اگر بری خوب بدینه حدیث دبینین گلک فایده و مفایت مازن تیدا هنه. اجوان وکی ما گوتی مثلا افراندنا مروفیه ادوی قیناغه دا یا عربیت بجن جنین یعنی دمه هشت اوت زکی دیکه دا و پیغمبر صلاف لبن آشکرات کتن و هر قیناغه کجوان هر سه قیناغه یت مروف تیت بورتند مرحله جنینی دا بری رحبو بیتدان 40 روژا ود کشتن و پشتی بورینا 120 روژا اش درست بونا بچیکی شنی رحبو اد ایتدان و پرحه اوت بتا مروفه که زندی و اوه مسئله که زانینانی جی پشتوانی لیتکتن و هر الوی دمی یه ملیاکتت ایتن در رحه بدت زاروکی پشتی 120 روژا فرمان الویت ایتا کرن شلای خوده و و او چار تشتا یه پیوندی به وی زاروکی و هی بنویست رزقوی ات دنیای دا کانه ده چند بتن و یه چا بت و اجلوی کانه او کنگی ده مرت و افرحه یا نکبوت ایتا دان ده جه ایتا ستاندن و کاروی کانه او ده چکت و کانه او ده جوان بخت رشا بتن یت بریوان بو آگیریت ایتا دان یان جی جوان دلخوشا یت بریوان بو بحشت ات اینا دان. Me'na berî bona wî ev her çar tişte li ser wî diêne nivîsîn û kesek namirit heta rizqê xwe û ecela xwe temam neket. Û zanîna Xwedê ep wê dîmahiyê ya ew dêgehtê hêşta wî dest bi rêkê nekirî çi karî li wî naket. Û hilbijartinê ji mirovî nastînit. Çunkî ew ep wê zanînê yê zanan nîne. Û gelek ayet û hedîsê dî hene hindê digehînin ku mirovî îrade û hezkirin û azadiya hilbijartinê heye û çi faydê wî naket ew bêjitin manê ev e bo min ya nivîsî bû. Di hedîseka dî de ya Buxarî û Muslim ji Îmam Elî vediguhêzin hatiye, e dibêjitin Pêxemberî silav lê bin got, Her nefseka hatiye dan Xwedê cihê wê di beheştê de yan di cehnemê de nivîsiye. Û nivîsiye kanê ew dê ya bextreş bit ew nefs yan dê ya dilxweş bit. Eyna zalamekî got ey Pêxemberê Xwedê, vêca pa hema em xwe pêlîne pîviya nivîsîna xwe ve û karî nekeyn? Ewî got, yanî Pêxemberî silav lê bin bersiva wî da gotî, Ne, karî biken. Çunkî her bo wî tiştî, her êk, her kesek, bo wî tiştî yê hatiye çêkirin yê ew ji ber hatiye afirandin. Ew ê te dilxweş, yanî seîd, berê wan dê bo karê dilxweş a ê te dan. Û ew ê bextreş, şeqî, berê wan bo karê bextreş a dê ê te dan. Paşî Pêxemberî silav lê bin ev ayete xwend, Feemma men e'ta wetteqa weseddeqe bilhusna fesenuyessiruhu lilyusra weemma men bexile westexna wekezzebe bilhusna fesenuyessiruhu lil'usra. Yanî Xwedê dibêjitin her kesekê xêra bidetin û teqwayê biketin û baweriyê bi qenciyê û rêka durist bînitin, em dê berê wî deyne rêka rast. Yanî rêka rast dê li ber wî xweş keyn ku ew qesd biketê û ew kesê bexîliyê biket û xwe bêminet biketin û baweriyê bi qenciyê û xêrê û dînî neyînitin, em dê berê wî deyne rêka bi zehmet. Me'na ew karê mirov diketin ew e dibite egera seadet û şeqaa Xudanî. Û her êk berê wî şilayê Xwedê ve bi wî karî ed ête dan. Û ew rê li ber wî ed ête xweşkirin û bi sanahîkirin ya ew bo hatiye dan. Û çunkî mirov nizanitin kanê ew bo çi hatiye dan, ed vêtin ew qesta wî karî biketin yê ferman pê lê hatiye kirin. Û xweş wî karî bidete paş yê ew jê hatiye paşvebirin. Û di gel hindê jî herdem ev em û ew yanî mirov pêk ve duaya bi xwe ji Xwedayê xwe biketin ku ew wî ji ehlê seadetê hesêb biket. Û şertê karî dîmahî ye. Û ew ê dilekê paqij hebitin û her ji destpêkê durist bişte rêkê û xwe xelet neket û barê xwe ji guneha giran neketin, dîmahiya wî dê li ser başiyê bit. Û ew ê dilekê pîs û eqîdeyeka xirab hebitin, Eger wî karekê baş li ber çav hebit, domahiya wî her dê li ser xirabiyê rawestit. Pêxember silav lê bin. Vê me'nayê pitir bo me rohin diketin di hedîseka dî de demê dibêjitin, Inne recule le ye'melu amele ehlil cenne fîma yebdu linnas ve huve min ehlin nar ve inne recule le ye'melu amele ehlin nar fîma yebdu linnas ve huve min ehlil cenne. Yanî zalamek dê karekî ji karê di xelkê beheştê ket wekî li pêş çavê di xelkî diyar. Ew bi xwe ji xelkê agirî ye. Û zalamek dê karekî ji karê di xelkê agirî ket wekî li pêş çavê di xelkî diyar. Û ew bi xwe ji xelkê beheştê ye. Yanî belkî mirovek hebitin li pêş çavê di xelkî karekê baş ji karê di beheştiya diketin. Heta xelk hemî hizir diken ew beheştî ye. Belê inyeta dilê wî ya xelk pê nehesiyên ya xirab e, yan eqîdeya wî bi Xwedê ya durist nîne. Lew dîmahiyê berî mirinê ew dê karekê wisa ket yan gotineka wisa bêjitin ew karê wî kirî hemî pîç bibit û ew biçite cehenemê. Wekî wî zelamî yê ev hedîsa borî ji ber wî hatiye gotin, demê cîhadeka mezin kirî. Heta xelkî gotî kesek ji me evro wekî wî nekiriye, ew nekiriye ya vî mirovî kirî. Îna Pêxemberî silav lê bin, ji ber ku Xwedê ew bi wê xeybê agehdar kir ya sehabiyan nedizanî. Ji halê vî zelamî Pêxemberî silav lê bin got ew ji xelkê agiriye. Sehabiya ev çende bi xerîbî ve wergirt. Çawa ew dê xelkê agirî bitin û ew yê vê cîhada hindeya mezin diketin. Piştî demekî sehabiya dît. Ew zalam birîndar bû. Paşî wî tehemila birîna xwe nekir. Şîrê xwe dana erdî û singê xwe dana ser, heta şîr di singê wî de hatiye çikilandin û xwe kuştî. Îna pêxemberî silav lê bin ev gotine got ya me berî nike vegêray. Mirovekê dî dibînî çunkî xesleteka xêrê di dilê wî de heye, gelekê ji emrê xwe dibînî ew xirabiyê diket û xirabiyê vediborînit. Paşî te hin dît wê xesleta xêrê xelebet li wî kir û berê wî da dîmahiya baş û her çawa bitin dîmahî pitir cara berhemê berahiyê ye. Vêca bila her kesek yê li xwe hişyar bit. Û hindî Pêxemberê Xwedê silav lê bin ev duayet kir, Ya muqellibel qulûb thebbit qelbî ala dînik, Pêxemberî silav lê bin hindî hind ev duayet kir, yanî ey wergêrê dila, ey Xwedayê ku tu dila tu wergêrî, tu dilê min li ser dînê xwe mukum bike. Carekê dayika misilmana Ummu Selemeyê hindî ev duaya ji pêxemberî guh lê dibû, gotê ey pêxemberê Xwedê tu çend vê duayê dikey? Îna pêxemberî silav lê bin got ya Umme Seleme, innehu leyse ademiyyun illa we qelbuhu beyne asba'eyni min asabi'illah, femen şa'e eqame we men şa'e ezage. Yanî ey ey Ummu Seleme, mirovek nîne eger dilê wî di navbera du tibla de ji tiblêt Xwedê de nebit, yê wî bivêt ew dê rast ket û yê wî bivêt ew dê wergerit. Yanî berê wî dete rêka xirab. Ev hedîsanê jî Îmamê Tirmidî jê vediguhêzit. Di rîwayeteka dîtirê de hatiye sehabiya gote pêxemberî silav lê bin, Ey pêxemberê Xwedê, me bawerî bi te û bi wî tiştî yê tu pê hatî îna ye. Vêca ma tu ji tiştekî ditirsî ji me? Pêxemberî silav lê bin gotê Ne'em, innel qulûbe beyne isbi'eynî min asabi'illah yuqellibuhuma ew yuqellibuha keyfe kema yeşa. Yanî belê, hindî dil in, ew di navbera du tibla de ne ji tiblêt Xwedê, çawa wî divêtin ew wisa wan werdigerritin. Ya Rabbî tu dilêt me li ser heqiyê mukum bikeyî. Li dîmahiyê pênc çar pênc mifayekêt kurt me divêt ji vê hedîsê derbixîn, ew jî eve ye ya êkê, hedîs hindê digehînitin ku pêtiviye mirov şukra Xwedayê xwe biketin yê ew ji lawaziyê dayî û e bi vî rengê xwişkok afirandî û rizqê wî dayê. Ya duê, rizq û ecel û kar û dîmahî ji wê xeybê ne ya Xwedê ji Xwedê pêvetir kes nizanitin û berî mirov bibitin ew yê hatîne nivîsîn. Lew divêtin mirov xwe jê netirsînit û gelek jê bi xem nekevitin. Belê mena vê ew nîne mirov rînte xwarê û egerêt madî bi kar neînit. Ya siyê, kar dibine egera çûna mirovî bo beheştê yan cehenemê. Her çende ew, ewê rehma Xwedê jê negirit, naçite beheştê. Ya çarê, şertê karî dîmahî ye. Û mirov li ser çi tiştî dimiritin, e li ser wî tiştî radibite ve. Û pêtiviye xurûr bo kesê bi karê wî çênebitin. Çunke ew nizanitin kanê dîmahiya wî dê li ser çi rawestit. Ya 50 û dîmahiyê. Heta biçîk nebite çarheyvî rih bo nayête dan, wekî ji vê hedîsê diyar dibitin. Yanî ew hisêb nabit mirov. Lew hindek zanaya, ruxsat ya daye deyikê, ew biçîkî ji ber xwe bibetin hindî jiyê wî negehişt bite çar heyva. Belê ev boçûne ya durist nîne û ya xelet e. Yanî ya durist ew e çênabit vê çendê biketin. Û biçîk eger piştî çar heyviyê û dana rihê, Yanî piştî bi te çar heyv û rih bo tê te dan, eger hat ji ber deykê biçit jî, hindek zana, hindek feqîh dibêjin, wekî Îmamê Ehmedî, e dibêjitin, Îmam Ehmed dibêjitin durist e nivêj li ser vî biçîkî bête kirin. Yanî eger hat û biçîkek ji ber deykê biçitin, bes emrê wî gehişt bi te çar heyva, e di mezhebê Îmamê Ehmed de durist e nivêj li ser wî bête kirin, çike ew hesêb bitin, ji mirova hesêb dibitin.